Hejamara RD block के अंतर्गत सोनाई बाजार से लेकर याचराई बाजार तक बुबागरा पर गलत आरोप लगाने के विरोध में विरोध जुलूस निकाला गया। उपस्थित थे तिप्रा मोथा के एमडीसी रविंद्र देब्बर्मा, एमएलए बिश्वकेतु देब्बर्मा, ब्लॉक प्रेसिडेंट निर्मल देब्बर्मा समेत तिप्रा वुमेन्स फेडरेशन के अन्य कार्यकर्ता। Acha, abono, abono kwrwng rwdi. Bubagra long live. Wansana logi nayo kamio ta tongde. Dophano hamjakya Tiprasa rok kamio ta tongde. Dophano hamjakya wansarokno hamjaknai rok Tiprasa rok kamio ta tongde. Tipra Mothani false allegation rinai rokno kamio ta tongde. Tipra Mothani mungwi case khlainai rok dakti dakti rosai naharde. Hai khe choba cholikhe. Naile songorem. Naile songorem. False case khlai tisai maya khai kamio ta hapaide. Mongol Babu husiar! Mongol Babu husiar! Tiprasani bario thangwi ere ere kok samani no ma mwthangwi. Tiprasani bario thangwi ere ere kok samano ma mwthangwi. Ehai Janajati Morchani neta rok parao ma tongwlwk. Janajati Morchani neta rok parao ma hapla. Bubagra ayuk lokthon. Bubagra ayuk lokthon. Tini je ta norok bikhub misil khaimani tamni bagwi khaijak tongkha. Twrwk twrwk khaidi. Sotonwi sadi. Sotonwi, sotonwi. Kok kisa phankai. Chini gotna kaisa wngmani chini ukoni, Raja Mothani kaisa samung khaimani. Choba choli kha. Borok kaisa choba choli kha. Mothano dos manwi. Choba choli kha. Choba choli kha.